Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria, nyian kpaa shi se lu van ne mpase u Loho u Dedoo ken Lahadi wase u sha 12 ken shighe u gbilin ken inyom i Av. Or u nana lu nan se mpase u Loho u Dedoo nyian yô, ka Fada David Melaba. Se ker nen ato ungwan a na. Ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Grace u Tor wase Yesu Kristu man dooshima u Aôndo man mlu môm u Icighan Jijingi u lu a ven cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka adua wase u sha 12 ken shighe u gbilin ken inyom i Av. Man Loho u Dedoo u nyian se lu ungwan u ken Uwegh Ku Orjighjigh Mateu, ityough 10, hii sha ivur 26 zan zan 33. Yesu kaa a vese er, se se de cie mbala mba ve wua iyol tseegh kpa ve fetyô u wuan uma ga la ze. Guda se cia Un u A fetyô u timin uma kua iyol cii ken gehena la. Ken Loho u Dedoo u sha Uwegh Ku Orjighjigh Mateu, ityough 7, hii sha ivur 36, man ityough 10, hii sha ivur i sha 8 la, Yesu yila mba 12 mbala tindi ve mission, man a kaa a ve er, ve za, ve za pase Loho u Dedoo, ve er ior mbamsen, ve bee ve iangev, shi ve zenda ujijingi mba bov kpaa. Shi Yesu seer wan ve kwagh er, ve de luun a mciem man asema nyian sha tom ve u eren ga cii, kpa ve pase perapera man mimi hii akuraior cii. Ia tom ve, ia va ve a mzugh kpishi, kua ihon i kôron, man mbagenev yô, ve zua a ikyo, kpa cile tsô i de tenger ve ga cii. Gadia wen, Aôndo Ter ve, Una lu suen ve sha mkaanem ma mimi, sha u tan iwanger sha mbampin mba mker, mba ator kua ugomna ve lu pilen ve cii. Gadia hemba kaan a inja u pasen perapera man eren shiada i mimi hen ishigh ki Aôndo u A ne se uma man tahav la, a u yôôn u kwelegh mbaiferev, shin u eren ushiada mba sendaityô, shin shiada mba aiev hen anmgbianev asev. Ken Icighan Loho u Dedoo u nyian ne, Yesu shi ngu zan hemen u wan mba 12 mba shin u kwagh shi seer taver ve ishima er, ve pase Loho u Dedoo ne a vangertiôr man a mciem iyol shio, ve lan gbar gbar man ken iwanger kpaa. Je yô, hanma kwagh u A kaa ve shin ve ongo ken ime kpaa, ve pase un ken igbar, shin u ve ongo ken ato ivia ivase kpaa, ve yôô un sha ityough je. Shi A seer wan ve cii kwagh kpaa er, hemba kaan a mtsera u saan u uma vev shin tar ne sha perapera man mimi u pasen ior sha ikyam man sha ieren u tesen ve dooshima a u zuan a iengem i shin tar ne man saan uma vev cii ken gehena. Anmgbianev av ken Kristu, mciem ka ma na se hingir mbaaferev. Mciem ka ma na se hingir mbatsav. Mciem ka ma na se hingir u kuman anmgbianev mbagenev ityough vea mbagenev. Mciem man ka ma na se tee hanma mimi u ken zwa wase, nahan se yam mbaaie mba eren. Shi mciem man ka ma na se tee anmgbianev mbagenev sha asangeasule. Shi mciem man ka ma na se, se mbagen je yô, ka se nyiman Aôndo, se kaa er shin Aôndo shon yô, ngu uma je kpaa oo. Sha ieren yese, man aeren kua shi anzahôngorough. Ka nahan man ican, kua ijen, man hua, kua ikyuswendev, man afer a de sha a ta ijagh ken tar wase hegen nahan ye. Orkristu ka nan fa mimi nyian, kpa nan yem cian ator shin ugomna, kua uminista, mena kua shi commissioner, kua uchairman, kua uchairlady. Ye, Me pase mimi ne yô, a va dem tom. Me pase mimi ne yô, a va wuhem ken gaadi. Me pase mimi ne yô, a va tam awua. Me pase mimi ne yô, me kera zua a contract ga. Nahan mo, me kaha mi, me kera pase mimi ne ga kpaa, guda me sende anmgbianev ityough, guda me vihe vihi kwagh, nahan maa me kaha me yer. Anmgbianev a ken Kristu, Yesu ngu wan we man mo kwagh nyian er, se de cie nen mba ve wua iyol tseegh, kpa ve fetyô u wuan uma ga la ze. Guda se cia un u a fetyô u timin uma kua iyol cii ken Gehena la, ka Aôndo je la. Yô, se lu nen Mbakristu mba mimi, i de lun Kristu mba sha ikpamashe, shin mba sha zwa tseegh ga, shin mba sha iyolgengese ga, kpa se lu nen Mbakristu mba mimi, mba pasen Yesu Kristu, mba pasen dooshima u Aôndo gbar gbar a mciem iyol shio. Se de nen u senden anmgbianev ityough, shin u teen mbagenev ngohol ingyatwo, shin asangasule, hemba kaan a inja u pasen perapera man mimi, er profeti Yeremia u se ongo ken kwaghôron u hiihii la er nahan. ID card u Orkristu shin ID card u wese cii yô, ka u pasen perapera man shi tesen dooshima hen anmgbianev ase, hemban cii je yô, mba ve hemba gban ijime kera la, mba uibyan a ve, u tesen ve er Yesu Kristu a soo hanmô cii, man a soo er se cii se zua a uma u tsôron. Ka nahan kpaa se ungwa ken kwaghôron sha takerada u Daniel, anmgbianev asev mba utar, Sadraki, Meshaki kua Abednego, yange ve venda u civir Aôndo, mbaaôndo, man shi i er mbu zanaria u tor Nebukaneza yange er la. Nahan yange ve lu a jighjigh u nan hen Aôndo ve, man yange Aôndo je kpaa va ve henge ga cii sha jighjigh ve u nan. Ka nahan Yesu Kristu kpaa a lu kaan a vese ye, hemba kaan a inja u se yôô angwena ken igbar, se pase un sha ikev i ior gbar gbar. Aluer se pase Kristu sha ikev i ior gbar gbar yô, wen kpaa una pase se, shi una pase se sha ishigh ki Ter na gbar gbar. Kpa aluer se nyuman wen man se kaa er se fa Kristu ga yô, kape wen kpaa shi una er a vese je la. Ka nahan Yesu shi a kaa a vese ken Loho u Dedoo, a we ku orjighjigh Matiu, ivur 32 la, hanma or u nan pasen mo sha ishigh ki iorov yô, ka nan je me pase nan sha ishigh ki Terem u a lu sha la kpaa ye. Anmgbianev, mciem ka ma na se gber mbu nôngon sha kwagh u se fa, i lu kwagh u se fa u eren nyian, kpa se kera fatyô ga, se hingir inja se mba a bume ior nahan. Mciem ka ma na se kera lu a kwaghfan iyol cuku ga. Mciem ka ma na se zua a igber mbu nôngon. Mciem ka ma na se zua a akaa a hôngorough atô kposo kposo. Ka nahan kpaa Pasalmi ivur 36 la kaa a vese ye: Ter ka orkuran mo, kwagh môm una ban ga. Ter ka orkuran se, kwagh môm una ban se ga cii. Shin se karen ken pev u mure u kuugh je kpaa, se kera cia ma kwagh u bo ga cii, gadia Aôndo wase una lu a vese gbem je. Yô, de se sôr nen Tor u uma, una lumun yô, a na se gracia na u taver, shi u hemban cii je yô, hingen shighe u bo u angev u corona a va nyôr se inya ne, se za nen hemen u eren msen u taver ishima man nan jighjigh hen Aôndo. Shi suwen anmgbianev mbagenev mba i yina ve iyol, mbagenev je yô, mba a mban u jighjigh u nan, msen kpa ve kera eren ga. Ve tôô er ve ya kwagh tser tser ve je, kwagh hemba ve. Se sôr nen Aôndo a na se gracia la u taver. Shi se lu a ishima i yilan ga cii, i hemban cii je a hingir ne ijiir igen i cir mbaadua, se kera lu zuan ken iyol dua gbar gbar man yôôn Kristu ga na, mbagenev yô, man ve vôr iyol, se cia nen ga cii, kpa se za nen hemen, agande yô, tôô sha, u ôr sha, i se lu ôôn a ve nahan, A lu shighe u ôôn a ve la, we u ôr ve, we u bee yô, doo, u tôô sha iyol kpa u lu ôron. Nahan Aôndo una na u gracia la u taver, u za hemen, u lu eren msen a ishima i veren keghen se. Iyange se mba uhemba u a yô, shi a va na se ian u zan man za kohol ken ayol a adua ase, eren msen man wuese Aôndo gbar gbar, er se yan se vanden zua nahan. Se mba sônon iveren sha mbala mba ve lu pasen Loho u Aôndo, hemban cii je a hen shighe ne, sha er vea lu a ishima i nyian ga, kpa vea lu a ishima i taver i zan hemen u pasen Loho u Aôndo ken igbar, mbagenev ka ve pase ken radio, mbagenev ka ken utelevision shin usinema, cii ve za hemen u pasen Loho ne gbar gbar, sha er anmgbianev vea lu a ishima i yilan ga kpaa vea kar Kristu ken uma ve, man ve lu zan hemen u yôôn a ngwe ne. Gba pe se pase Loho ne ka sha asangeasule shin u tithe mba ngohol ga tseegh ga, kpa ka u pasen Kristu ken igbar, gadia Yesu Kristu soo se, una soo se ga yô, ma se lu uma nyian ga. Ka nahan a na se injô ye, hanma sev se se nder yô, se se za hemen u sughun un man u wuesen un. Er bo u angev va kôr se nahan kpaa, una kende se ga cii, mayange je ityav mbun Satan a hemba se ga, sha lu se ta ikyav ken Yesu Kristu, man se sue sha na, er mbayev mba utar mba ken usu, mba Shedraki kua Meshaki man Abednego yan ve er nahan yô, Aôndo kpaa una ta ikyav ken vese nahan. Ior mba aferem mba se lu a mi u Nebukadaneza mba ve de sha ken ajiir ase ne kpaa, ve kar mhembe u Yesu Kristu, nahan ve va gure, ve yôô ngwe na, shi ve civir un kpaa. Se mba pinen iveren shon hen a vese mba Kristu hen shighe ne, sha er se lu i zunguluu ga, kpa se lu nen a ishima i veren keghen a jighjigh u nan, sha er Aôndo wese kpaa una kende se ga yô. Se mba sônon se, Tor u uma una rumun yô, ma a na sha mkaanem man ma a vese, shi ma ma tema tor ken asema ase yô. Amen. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo je se ungwa sha zwa u Fada David Melaba ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, ya Lahadi a doo.